Aquí vamos. Aquí ya buscando para la bajada. Aquí va. Llegamos aquí. Ahí viene el cerco, aquí van los postes siempre. Aquí llegamos. Aquí va al final, casi ya. Venimos de arriba, vamos así. Como usted ve, aquí vamos llegando a la esquina que llega usted al Samuel. Aquí llegamos acá. Aquí llegamos la primer vez, el tirón que hicimos desde allá, desde la milpa hasta para acá. Este es el otro cerco. Entonces, usted observe cómo se mira. De aquí empezamos el primer día. Allí es donde trabaja don Mario. Esta parte para allá arriba. Esta es la otra que va seguido. Pasamos aquí y vamos. Aquí va. Estamos ya buscando Ponte Río. Aquí era la entrada. Y vamos. Seguimos caminando. Estos son trabajos que no es fácil hacer, pero con la fuerza de Dios las cosas se hacen, pero no es fácil. Y llegamos aquí. Aquí vamos. Como usted ve, este es el cerco que se mira. Seguimos y vamos. Como usted puede ver,
poste, solo buen poste. La gente a mí me pregunta por qué hago yo hacer así buen trabajo. Nunca me gusta quedar mal. Te bebe. Todo esto ya lo he hecho con esfuerzo. Seguimos aquí. Se mira, este cerco quedó bien reparado. Este es el mango, tal vez usted se acuerda. Veamos aquí. Aquí se mira bien. Aquí vamos. Como usted ve, ahí se ve. Aquí van postes. Este es un tononón de postes, don Atilio. Y vamos. Nos miramos ahí. Y se observa bien. Usted observe y después me dice la verdad si le parece lo que hemos hecho o no, porque si uno no hay más que hacer. Y va, aquí es lo que es el cerco, aquí lo hice, allá lo tiré recto hacia acá, mire, llegamos acá. Mejor. Y vamos de nuevo. Esta es la postería nueva que pusimos, pero estos trabajos son de varones porque no es fácil esto. Este cerco quedó para estar un montón de años allí, más bien, y no, o sea, solo estarle dando la limpieza, pues. Aquí vamos. Llegamos aquí. Aquí llegamos al falso. Como usted mira por allá, ese mira el alambre.
De aquí depende, mire don Atinio, el cerco. Aquí vamos, aquí le puse brotón de madreado, todo esto. Vamos aquí. Y aquí puse poste de corazón por todo lo que es la parte del camino. Y vamos aquí. Procedimos aquí. Aquí vamos. Ya el alambre está un poco malo, pero ahí vamos de a poco. Aquí vamos. Lo que es la calle. Aquí vamos. De aquí depende el cerco, que es un montón de hebras de alambre. Allá hasta el final donde sacamos el alambre, ¿ve? Lo que topa lo de mi papá. Usted ve a lo largo. Un trabajo se mira. Se ve a lo largo.